Уӕ зӕр хорз! Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ та не ргом здахӕм нӕ республикӕйы хъӕутӕм. Абон дзурӕм Мызурыл, уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг нӕ хъӕутӕй ӕппӕты ахсджиагдӕр ӕмӕ ӕхсызгондӕр цау уым ӕрцыди. Ацы мӕй дзы байгом хуыйӕн фабрикӕ. Хъӕуккаг адӕмӕн сӕ хъӕуы кусыны фадат фӕзынди. Нӕ рӕстӕджы ахӕм цаутӕ арӕх не рцӕуынц. Чысыл афӕлгӕст историйыл. Нудӕсӕм ӕнусы кӕрон ныры Мызуры зӕххытыл бельгиаг амалхъом адӕймӕгтӕ бындур сӕвӕрдтой поселокӕн. Сӕ сӕйраг куыст уыд зӕххӕй ӕвзист ӕмӕ зды амал кӕнын. Уӕд поселокмӕ цӕрынмӕ цӕуын райдыдтой канд Ирыстоны кӕмттӕй нӕ, фӕлӕ ма раст Советон Цӕдисы алы рӕттӕй дӕр. Адӕм цардысты фӕллойӕн кад кӕнгӕйӕ ӕмӕ цардыл цингӕнгӕйӕ. Бӕллиццаг рӕстӕг, зӕгъынц мызуйрӕгтӕ сӕхӕдӕг. Уый нӕ, фӕлӕ ма дзы инфраструктурӕ афтӕ арӕзт уыди, ӕмӕ ма горӕты цӕрджытӕ дӕр цавӕрдӕр лӕггӕдтӕм исынмӕ цыдысты уырдӕм, хӕххон хъӕумӕ. 1970 азы ӕппӕтадӕмон ӕрфысты рӕстӕг Мызуры цӕрджытӕ уыдысты 4499 адӕймаджы, 2010 азы та 3300 3000 хатыр 116 адӕймаджы. Куыд ивы афӕдзӕй-афӕдзмӕ Уӕлладжыры зӕрдӕ ӕмӕ цы уавӕры ис абон, ууыл дзурӕм не студийы уазджытимӕ. Алагиры районы администрацийы инженерон бастдзинӕдты ӕмӕ муниципалон заказты хайады сӕргълӕууӕг Дудиаты Барисимӕ, Мызуры администрацийы сӕргълӕууӕг Хъайтмазты Асланимӕ ӕмӕ Адӕмон фронты регионалон хайады ӕмсӕрдар Галиты Климимӕ. Ой, зӕр хорз. Бузныг абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Нӕ ныхас мӕ зӕрдӕ дарынмӕ уыдзӕн ӕргом ӕмӕ бӕстон. Аслан, ӕвӕццӕгӕн, райдайӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг цы стыр цау уыдзӕн ӕппӕт бӕстӕйӕн дӕр ууыл фарӕстӕм май уӕлахизы бон ӕрбахӕццӕ кӕна. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Мызурӕм йӕхи куыд цӕттӕ кӕны, цавӕр мадзӕлттӕ дзы ацӕудзӕн, куы ма нымайӕм, пандемийӕ райдыдта, уӕд? Мах комы бирӕ памятниктӕ ӕмӕ уыдон иууылдӕр бацӕттӕ кодтам. Уыдзӕн дзы возложение дидинджытӕ алы памятникы раз дӕр. Ис нӕм ветеран Калоты Сӕр уымӕн дӕр уыдзӕн гыццыл парадгонд. Ну, раздӕр хуызӕн нӕ, фӕлӕ уыдзӕн районӕй ссӕудзысты ӕмӕ арфӕтӕ кӕндзысты. Ома ӕппӕт Мызуры баззад урдыгӕсӕй ӕрмӕстдӕр иу ветеран, хӕстархайӕг. Ис ма нӕм Мӕрзойты Ну, Мызуры нӕ цӕры, фӕлӕ мах, мах хъӕуӕй рацӕугӕ у. Дыууӕйы ма сты уӕдӕ? Уӕддӕр дӕ хынцфарста кӕнон. Бузныг. Цыма зӕгъмӕ хъавын, нӕ телевизормӕ кӕсдӕн, уӕ бон уыдзӕн не студимӕ ӕрбадзурын телефонӕй комкоммӕ бастдзинады телефон нӕм кусы. Гӕнӕнимӕ уӕ кӕмӕдӕр цавӕрдӕр фарстытӕ сӕвзӕра, Ерман абон цӕуыл дзурӕм, уый фӕдыл комкоммӕ телефоны номыр уынут уӕ экрантыл, ныртӕккӕ фӕзындзӕн ӕмӕ табуафси дзурут нӕм уӕ фарстытимӕ. Не студийы уазджытӕ сын бацархайдзысты дзуапп раттын. Ер цалынмӕ бӕстон нӕ ныхасмӕ нӕ рахызтыстӕм, фыццаг уал социалон фарстыл ӕрныхас кӕндзыстӕм, мы уал бакӕсдзыстӕм видеоӕрмӕгмӕ. Рагацау нӕ зӕгъын, уый баст у цӕрӕнуӕттимӕ. Мызуры ис ахӕм хӕдзӕрттӕ базилинаг кӕм сты, развӕлгъау зӕгъдзынӕн нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн дӕр. Бакӕсӕм, уый фӕстӕ дзуапп ратдзыстӕм, цы фарсты нӕм сывзӕра уыдонӕн та бафси. Ирыстоны цӕрджытӕ разы не сты сӕ цӕрӕнуӕтты уавӕртӕй. Уӕрӕсейы регионтимӕ абаргӕ сты, аиппытӕ фылдӕр чи рхаста, уыдоны хсӕн. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыд ӕппӕтдунеон бӕрӕггӕнӕг компани. Уыцы хъуыддаг сраст кӕныны тыххӕй республикӕйы разамынд аразы алыхуызон мадзӕлттӕ, фӕлӕ дзы къуылымпыдзинӕдтӕ нырма бирӕ ис. Дзырдӕн, зӕгъӕм, уавӕр хорз нӕу Мызуры бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты. Цӕрджытӕ нӕ сӕ фатертӕм сӕхӕдӕг фӕхуыдтой. Раст зӕгъгӕйӕ сӕ ахӕм ӕдзӕллаг уавӕры фендзыстӕм, уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм. Уынджы куыд уарыд, хӕдзары царӕй дӕр дон раст афтӕ уади. Ныр цалдӕр азы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц сӕ уавӕрӕй. Фӕлӕ сӕм, сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъусӕг нӕй. Хуыцаумӕ фӕкувӕн, къӕвда ма рауара, цыдӕр счетчиктӕ ссудзынц хӕдзары. Отоплени нӕм нӕй, фӕхъарм кӕнӕм токӕй. Ам счетчиктӕ сывӕрой адӕм сфӕлдыстам. Нӕй отоплениӕй ма афтӕмӕй та ӕхца домынц, цӕй тыххӕй? Мӕнмӕ ма ныр бакӕсут дӕ уавӕртӕм, идӕм ма нӕм рахизут, рай бахынц. Замикат кӕм байдайы, уӕд ам рынчын адӕм рахизут. Худинаг дӕр мӕм, худинаг дӕр мын у нӕ уый. Хъайтмазты Бела цӕры ӕстӕм уӕладзыджы, фӕлӕ йӕ сӕрмӕ цы фатер ис, уый афтид у. Уырдыгӕй сӕм дон хъары ӕмӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы аз йӕ къултӕ ӕмӕ цар цалцӕг кӕнынӕй бафӕллад. Уже 22 года я здесь живу, у меня автомлтз. Фидын, фидын, ма саман фидын, я не могу понять. Вот. Я не знаю. Я и Машхатный хазар на девятом этаже, я живу на восьмом. Я уже не могу вот за это платить и терпеть вот это. Ацы хӕдзӕрттӕ кӕлӕддзӕгтыл нымад не сты, базилинаг сты сӕ сӕртӕ. Фӕлӕ ма поселочы ис ӕртӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ. Кӕлӕддзӕгты номхыгъдмӕ сӕ 2000 дыккӕгӕм азы бахастой, ӕмӕ адӕм афӕдз ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ног хӕдзӕрттӕм сӕ кӕд аивдзысты, уымӕ. Мӕнӕ дын йӕ къӕлидоры уавӕр, мӕнӕ ам фӕгтӕдзы рухсы мӕнӕгъа иу фазӕ у. Нӕ люстрӕтӕ рафтыдтам, уымӕн ӕмӕ тынг йед у. Рахизут мӕнӕ залы уже люстра мӕнӕ нӕ проводкӕ иу цалдӕр хатты ракъахтам. Заремӕйы бинойнаг ныхасгӕ царыл куы рхӕцыд, уӕд дзы дон ӕркалд. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв фӕхъахъхъӕдтой, ӕмӕ-иу дзы дон куы амбырд, уӕд-иу ӕй ведрамӕ ӕркалдтой. И всю ночь вот так. Хуыздӕр уавӕры нӕй йӕ хӕрзсыхаг дӕр. Алы агъуысты дӕр дон тӕдзы. Ацы хӕдзӕрттӕ поселочы самадтой дыууынӕм ӕнусы ӕртынӕм азты. Уӕдӕй абонмӕ бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыдысты. Цӕрджытӕ сӕ уавӕримӕ разы не сты. Ӕмӕ сӕ хъуыддаг алыг кӕныныл архайдзысты дарддӕр. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Мӕирбег, Георгий Каштанов. Сӕрмагонд программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Ахӕм хабӕрттӕ ӕрхастой Мызурӕй. Аныхас кӕнӕм уӕдӕ цауыл. Аслан, дӕуӕй уал райдайӕм. Зӕгъ-ма, хъӕуы цӕрджытӕ дӕм ацы фарстайы фӕдыл куыд арӕх ӕрбацӕуынц, фӕдзурынц? Стӕй дӕм бирӕтӕ ӕрбацӕуынц? Сергей алкъӕвдайы фӕстӕ дӕр. Алкъӕвдайы фӕстӕ дӕр. Мӕ цал хӕдзары стӕй ахӕм уавӕры? Фатеры дӕр ис. Афтӕ дих кӕны доцымӕ дыууӕ ӕртӕ хӕдзар ӕмӕ мӕнӕ цы девятиэтажкӕ 14 корпус. Ома уый фатертӕй дӕр сӕ нӕ нымайӕм, фӕлӕ ӕнӕхъӕн хӕдзӕрттӕй. Ома ӕртӕ хӕдзары тыхсынц ӕмӕ хъӕрзынц Ирӕсы риссаг фарстӕй. Сымах хъӕуы администраци йӕ фарст кӕмӕ фехъусын кодта, цӕмӕй уавӕрыл куыст ӕрцӕуа, уый тыххӕй? Фыстам министерство ЖКХ-мӕ дӕр, капремонтмӕ дӕр фыстам. Нырма нӕ хцайы фадат нӕй, ӕмӕ пока нет, нӕ уайы сремонт кӕнын. Науӕ ацы уавӕр кӕд сывзӕрди? Цал азы размӕ? Рагон, раг, рагӕй цӕуы. Ацы хӕдзӕртты хабӕрттӕ, фӕлӕ пока ницыма. Ницыма пайда. Адӕм ома тыхсынц, еу азы Иосы фарста лыггонд никуы цӕуы, мӕнӕ йӕ кӕсӕм ныртӕккӕ хӕдзӕртты къултӕ уымӕлӕй байдзаг сты, ӕвӕццӕгӕн ма дзы ӕнӕниздзинадӕн дӕр уый зиан хӕссы уыдӕсы. Барис, ацы хъуыддаджы фӕдыл ма демӕ ныхас кӕнын фӕнды, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой цӕрджытӕ, цӕмӕй сын и баххуыс кӕнын, уыцы рӕстӕг кӕд ӕрцӕудзӕн, мӕнӕ мызуйрӕгтӕ ӕххуысмӕ фӕцӕуы, зӕгъгӕ? Уыцы фарста афтид мызурынӕй. Алагиры дӕр ис ахӕм хӕдзӕрттӕ, кӕцыты уӕллаг этажтӕй къӕвда рӕстӕджы ӕркалы дон. Уый афтид районӕй кӕнгӕ дӕр уыйас нӕ, уый тыххӕй ма фынддӕсӕй ма азӕй сарӕзтой фонд капитального ремонта Катринойы. Ӕмбырд кӕнынц, цӕмӕй аразой крышӕтӕ аразой, фасадтӕ, хӕдзӕрттӕн, пъадвӕлттӕ, общий это коммуникацитӕ. Уыдон хъуамӕ арӕзт цӕуой уыдоны хцайӕ. Адӕм сын ӕмбырд кӕнынц уыцы хцайӕ. Адӕм нӕ фидынц капремонтӕн, мӕнӕ цал хатты, мӕнӕ Аслан дӕр ӕвдисӕн у, цал хатты ӕмбырд кодтам, сходтӕ дӕр, собранитӕ дӕр, общий собранитӕ дӕр хӕдзӕртты. Мӕ дзы рацӕуы фондз, авд адӕймаджы рацӕуы хӕдзарӕй. Мӕ кӕрӕдзимӕ куы нӕ фӕкӕсой, уыцы Еросы хӕдзар мӕнӕ кӕцы хӕдзар кой ӕрцыдис. Ёй дары фонд капитального ремонтӕ миллион мӕрдӕгӕй фылдӕр. Ӕмӕ сӕ сбортӕ та сты 5% там не сты. Ӕмӕ капитальный ремонтӕн дӕр уыйбӕрц уавӕртӕ нӕй, ӕмӕ хца дзы ӕмбырд куы нӕ цӕуа, уӕд цӕмӕй кусой, цӕмӕй ивой, цӕмӕй цалцӕг кӕной хӕдзӕрттӕ, уый сӕм нӕй. Ӕмӕ дзы уыцы тынг зын фарста ис, уый тыххӕй ма адӕм, ӕвӕццӕгӕн, хцайы дӕр уыйбӕрц фӕрӕзтӕ сӕм нӕй, ӕмӕ цӕмӕй фидой, дӕр нӕй сӕ гыццыл мыздытӕй. Фӕлӕ сын мах собраниты ӕмбырдтытӕ сӕ кӕнӕм, ӕмбарын сын кӕнӕм, фидын хъӕуы, куы нӕ бафидой, уӕд сын ничи ницы скӕндзӕни, нӕ рауайдзӕни, цӕмӕй сын сӕ крышӕтӕ саразой, бацалцӕг сӕ кӕной. Фӕлӕ ну, цас нӕ бон уыйбӕрц сын ӕмбарын кӕнӕм, фӕлӕ нырма адӕм дӕр ӕнцон ныхас кӕнын уӕдӕй. Нӕ уый Ерманас фарсты фӕдыл нӕ амӕй размӕ ныхас кодтат, зӕгъгӕ, фарон афӕдзы кӕроны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕрмӕст Мызуры цӕрджытӕ коммуналон хӕдзарадӕй бындурон цалцӕджы тыххӕй хӕс дарынц 17 милуан сом, ӕрмӕст иу хӕдзар нӕ, фӕлӕ Мызурӕн ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр. Ӕмӕ зӕгъынц, уый специалисттӕ зӕгъынц, фиддонтӕн сӕ 80% фыст куы рцӕуид, уӕд инженерон хызтӕ цалцӕггонд ӕрцӕуиккой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ та йӕ ам дӕр ӕмбарӕм, нӕ Мызуры цӕрджытӕ, мӕнӕ дзы Ерус фабрикӕ фӕзынди, ӕндӕр адӕм кӕмыты кусынц, чи горӕтмӕ цӕуы, Мускапечтӕй, дӕ загъдау, куыд хъуамӕ ӕрӕмбырд кӕной уыйбӕрц ӕхца, цӕмӕй 17 милуаны, 10 милуаны дӕр уӕд ӕрӕмбырд кӕной. Уӕддӕр цы гӕнӕн и? Иуӕй афтӕ зӕгъынц цӕрджытӕ, цӕмӕ хъуамӕ ӕмбырд кӕнӕм, кӕд ӕмӕ коммуналон лӕггӕдтӕн хъуамӕ хца цӕмӕ фидӕм, кӕд ӕмӕ мӕнӕ ахӕм уавӕрты цӕрӕм. Мӕнӕ цыма къуырцдзӕвӕнмӕ бахӕццӕ сты, ахӕм уавӕр сывзӕрди. Уымӕй иу ӕрхӕсдзӕн ахӕм Мӕздӕгы район 90% мӕхи сборты капремонтӕн. Мӕздӕгмӕ мӕ гӕсгӕ бирӕ хуыздӕр уавӕрты нӕ цӕрынц. Мӕнӕй клиндӕр ӕцӕгӕн зӕгъдзӕнис. Ӕмӕ фӕлӕ уыдонмӕ скъил ахӕм ӕмбырд кӕнынц ӕхца, уӕд махмӕ цӕуын ӕмбырд кӕнынц. Афтӕ куы райсай, уӕд мӕймӕ иу квартирӕйӕн мӕймӕ цӕуы афтӕ иу 300 сомӕй фылдӕр ӕцӕгӕн нӕ рауайдзӕнис. Алы мӕй сӕ фидай уӕд. Фӕлӕ сын афӕдзгӕйттӕ нӕ фыстой ӕмӕ сын ахӕм сӕмбырд сты. Мӕ фонд дӕр зӕгъы, ӕрбацӕуӕнт, заявленитӕ ныффыссӕнт, реструктуризаци скӕнӕнт мӕ сӕ сабыргай фидӕд. Текущийтӕ фид ӕмӕ ма дӕ зӕронд цы дарыс, уый дӕр ма гыццылгай фид. Ӕмӕ дам афтӕмӕй скуыдтой, мах дӕр кусдзыстӕм, цы ӕмбырд кӕнӕм, уымӕй цыдӕртӕ ӕвдисдзыстӕм нӕ куыст. Фӕлӕ дам куы нӕ ӕмбырд кӕнӕм Хуыцау, дам сӕм ӕвдисӕм, уый дӕр нӕй. Аслан, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй гӕнӕнимӕ раст рӕдийон, фӕлӕ хъӕуккӕгтимӕ уын ӕмбырд уыди ӕмӕ йӕ цы фарстайыл ныхас кодтат? Уыди ахӕм хъуыддаг. Ӕмӕ уӕд баныхас кодтой, ӕмӕ, зӕгъгӕ, ӕхца фидын кӕй райдайдзысты, ӕмӕ адӕм сразы сты. Афтӕ уыди? Ӕви ницы дзуапп радтой? Фидын дӕр сӕ фӕнды, фӕлӕ уавӕртӕ дзы зын уавӕртӕ. Германы ацы фабрикӕ скодтой ӕмӕ сылгоймӕгтӕ дзы кусынц. Нӕ нӕлгоймӕгтӕ, нӕ молодежь фылдӕр цӕуы горӕтмӕ. Ну, зын цӕуӕн у, алы райсом дӕр горӕтмӕ ацу. Куысты уавӕртӕ дзы тынг ӕвзӕр сты. Иунӕг организаци дӕр нӕм нӕй мах территорийы, минӕз мӕнӕ Асфени цы байгом ин дӕр. Аслан, бахатыр кӕд ныхӕстӕн фӕуромдзынӕн. Телефонӕй нӕм ӕрбадзырдта нӕ телевизормӕ кӕсӕг ӕмӕ йын ныхасы бар ратдзыстӕм. Алло, дӕ изӕр хорз? Кӕй изӕр, уый хорзӕх. Хъусӕм дӕм, дӕ хорзӕхӕй, дӕхи нын бацамон. Мӕнӕ хӕдзары сӕртӕ кӕй тӕдзынц, уый тыххӕй мах дӕр ахӕм низӕй хӕрзӕм. Махӕн дӕр Цыппар подъезды хӕдзар у Московскийы уынджы фарастуӕладзыгон хӕдзар. Ӕмӕ уый афтӕ зӕгъы, капремонт дам нӕ фидынц. Капремонт фондз азы йеддӕмӕ нӕма у, уыцы нал у. Фӕлӕ махӕн нӕ хӕдзары цӕуы гъе фондз ӕмӕ дыууиссӕдз азы. Уый размӕ нӕ цӕуылнӕ никуы сцалцӕг кодтой, нӕхи хъарутӕй йӕ кӕдмӕ мпъуздзыстӕм уыцы хӕдзары сӕр. Ярӕбби, иу хатт ма махӕн дӕр Бахатыр кӕнӕнт ахӕм цалцӕг. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг дӕ, нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорз, Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг дӕ, нӕ? Московский уынджы загътай. О, Дзӕуджыхъӕуы, Мӕскуыйаг уынджы, Московская 32, дробь 2. Бамбӕрстам, о, дыууӕ фондзмӕ дыууиссӕдз азы загъта, уым дӕр ус хабар нӕй. Нӕ уый раст зӕгъы. Капиталон цалцӕгӕн мӕнӕ цалдӕр азы фӕзынди уыцы фонд. Уымӕй размӕ дӕр, мӕнӕ куыд зӕгъын, ӕвдисӕн уый дӕр афтӕ зӕгъы, нӕй ӕмӕ ныр дӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕмӕ ӕрмӕст адӕмыл, адӕммӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕд паддзахад ӕппын ницы хъуамӕ йӕ цӕст фӕдара. Паддзахад йӕ фонд уый тыххӕй скодта, цӕмӕй мӕнӕ чи дзы цӕры, йӕхи хӕдзар чи цӕры, уымӕ паддзахмӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цӕмӕй йын исты бацалцӕг кӕной, йӕ хӕдзар йӕ крышӕйын баивой. Паддзах дӕр афтӕ зӕгъынц, уый дӕр сымахӕн уӕ хӕдзӕрттӕ сты, ӕмӕ сӕм хъуамӕ сӕхӕдӕг ӕмбырд кӕнат ӕхца ӕмӕ сӕ уӕхӕдӕг аразат. Фонд дӕр афтӕ зӕгъы, мах кӕд уӕ фӕнды, уӕд уӕхӕдӕг ӕмбырд кӕнут ӕхца, уӕхицӕн счет байгом кӕнут, спецсчет хины, Майордом уӕхӕдӕг ӕмбырд кӕнут, мӕ дзы цы сӕмбырд уа, еумӕ мах скӕндзыстӕм. Кӕд уӕ фӕнды, уӕд мах скӕндзыстӕм, кӕд уӕхӕдӕг уӕ бон суа, уӕд ӕй уӕхӕдӕг скӕнут. Клим, ӕхсӕнадон организацийы архайӕг дӕ, ӕвӕццӕгӕн, уым ахӕм фарстытӕ сымахмӕ арӕх ӕрбацӕуынц. Куыд и баххуыс кӕнӕн дзырдӕн зӕгъӕм, кӕнӕ цавӕр фӕндаг ис ацы къуырццӕвӕнӕй рацӕуыны Мызуры цӕрджытӕн? Ахӕм уавӕры куы вӕййы хӕдзар ӕмӕ мӕнӕ куыд бавдыста нӕ къӕвда ӕддейы куыд у мидӕгӕй дӕр афтӕ, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ паддзахад хъуамӕ кӕронӕй ма лӕууа, хъуамӕ ӕххуыс кӕна, фӕлӕ уым дӕр ис цыдӕр миниуджытӕ. Нӕ? Эр мӕнӕ Барис куыд загъта, хъуамӕ ӕмбырд кӕной хца, нӕ? Фӕлӕ мӕнӕ сӕ афтӕ виппайды куы рцахса, нӕ? Эр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фонд капремонты дӕр йӕ райдайӕнӕй куыд ӕмбӕлы, куыст афтӕ нӕ сӕвӕрдта, нӕ? Адӕмы нӕ бацӕттӕ кодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Бирӕтӕ йыл уӕндгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Уӕндгӕ дӕр ыл нӕ кодтой, бирӕ фарстатӕ уыди, хъӕуы фидын, нӕ хъӕуы. Мӕн дӕр ма фӕфӕрсынц, хъӕуы фидын ӕви нӕ. Мӕ сын куы фӕзӕгъын, хъӕуы, куыд нӕ, уый закъон у. Ердын хъуамӕ куыд зӕгъон, закъон ма ӕххӕст кӕ, хъӕуы фидын, хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр иуылдӕр хъуыды кӕнӕм, куыд райдыдта уыцы куыст, нӕ? Ӕмӕ нӕ йыл ӕууӕндыдысты. Ӕмӕ кӕмдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмбырд нӕ цыди, ӕмӕ нӕ республикӕйы дӕр ӕмбырд уыди се ппӕтӕй къаддӕр. Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе куы райсай, уӕд ам уыди 6% йеддӕмӕ нӕ уыди. Уыдыстӕм се ппӕты ӕвзӕрдӕр регион ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе. Мӕнӕ схызтысты ӕмбырдтытӕ 45-мӕ. Стӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Адӕмы ӕмбарын райдыдтой, фылдӕрӕй-фылдӕр ӕмбырд кӕнынц ӕхца ӕмӕ фонд капремонтӕн дӕр йӕ гӕнӕнтӕ рӕзынц, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ахӕм уавӕры куы уа хӕдзар, уӕд дзы ис гӕнӕн ӕмӕ мӕнӕ хӕдзӕрттӕ иууылдӕр сты очереды, нӕ? Ацы хӕдзар ацы аз, иннӕ хӕдзар дыууӕ азы фӕстӕ алы хӕдзарӕн дӕр ис йӕхи очеред. Фӕлӕ ис гӕнӕн фӕраздӕр кӕнын уыцы очеред. Мӕнӕ Барис куыд зӕгъы, куы райдайой мӕнӕ хотя бы ныр цы мбӕлы, уыдон фидын ӕмӕ сын 15% куы уой, е уӕд ис фарста сисӕн ӕмӕ йӕ фӕраздӕр кӕной, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ йӕ мӕнӕ куыд аварийный, афтӕ мӕнӕ йӕ фыццаг фыццаг очереды скӕнын, ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ афтӕ мауал тыдза. Дыккаджы та ис, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр рӕстӕгмӕ куыстытӕ афтӕ саразын, цӕмӕй йӕ мӕнӕ уалӕй мӕнӕ йе цӕмӕй къӕвда сӕм сӕ фатермӕ ма цӕуа, мӕ цӕмӕй сӕ очеред куыд цӕуы, уӕдмӕ те куыддӕртӕ айвазын, уый фӕстӕ та капитан. Фӕлӕ уӕддӕр, фӕлӕ уӕддӕр ӕхца ӕмбырд кӕнын хъӕуы. Ома хӕдзары сӕр сӕхи амӕлттӕй ӕрӕмбӕрзой, афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс? Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕм хъуамӕ сӕм паддзахад фӕкӕса. Рӕстӕгмӕ уал бамбӕрзын цард. Мӕнӕ адӕмы мӕн афтӕ уадзӕн нӕй, уый тыххӕн ӕмӕ федтам, дӕр проводкӕ дӕр эд кӕнын замыкат кӕнын райдыдта, уым судзгӕ дӕр скӕндзӕн, уым адӕм сӕ бон фесӕфын дӕр у, ӕмӕ афтӕ уадзӕн ӕй нӕй. Ӕркӕд ӕхца нӕ фидынц, уӕддӕр ӕй афтӕ уадзӕн нӕй, уый тыххӕн ӕмӕ ӕгӕр Зӕгъ-ма, Клим, уӕ ӕхсӕнадон организацийӕн йӕ бон цы хуызы у сахадын, цӕмӕй адӕм дӕр гыццыл фӕсӕрӕндӕр уой, стӕй паддзахад дӕр базмӕла? Искуы дыууӕ бон сахадын ацы хъуыддагыл? Ам архайын хъӕуы афтиддӕр дзурын ӕмӕ курын, цӕмӕй феххуыс кӕной уыцы адӕмӕн. О, ӕмбар, адӕмӕн дӕр ӕмбаргӕ, стӕй фондӕн дӕр, стӕй ЖКХ-йы министрады, уым дӕр хъӕуы ӕмбарын кӕнын, ис гӕнӕнтӕ. Афтӕ, уымӕн гӕнӕн, уымӕн афтӕ нӕ вӕййы, цӕмӕй гӕнӕн ма уа адӕмӕн феххуыс кӕнын. Уый тыххӕн ӕмӕ уынӕм ӕй, нӕ, мӕнӕ рог корреспонденттӕй сӕхӕдӕг федтой. Хъӕуы мӕнӕн искуыцӕй уыцы резервтӕ ссарын хъӕуы ӕмӕ сын мӕнӕ ӕрбаххуыс кӕнын. Фӕлӕ цӕмӕй адӕм бамбарой, уыцы фатертӕм ӕмӕ уыцы цармӕ зилын, уый у се хӕс. Мӕнӕ Барис куыд загъта, хи хӕдзары чи цӕры, уый никӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уый йӕ цар дӕр йӕхӕдӕг аразы, йӕ къултӕ дӕр, йӕ пъадвал дӕр, алцыдӕр цыдӕр дзы асасти, тӕвд ӕм нӕй, отопление ӕм нӕй, йӕхӕдӕг ацӕуы, ӕлхӕны батарейтӕ дӕр, котел дӕр, алцыдӕр. Ма фатерты чи цӕры, мӕнӕ бирӕ фатертӕ кӕм ахӕм хӕдзар, уымӕн дӕр хъӕуы приватизировать кодтай дӕ хӕдзар. Дӕхӕдӕг ӕм зилыс, уым дӕ ды хицау ӕмӕ дарддӕр у де хӕс уымӕ зилын. Фӕлӕ дзы фарста у уымимӕ, ис дзы мӕнӕ ЖКХ-йы взагыл места общего пользования. Цар иу у се ппӕтӕн дӕр, пъадвал иу у се ппӕтӕн. Момӕ хъуамӕ зилой иумӕйагӕй. Уый тыххӕй та хъӕуы хца ӕмбырд кӕнын сӕм. Мӕ мӕнӕ кӕд фондӕн, фондыл не ууӕндынц, нӕ мӕнӕ бирӕтӕ дзурынц, мӕнӕ сын хца бафиддзыстӕм ӕмӕ нӕ ремонт 20 азы фӕстӕ сараздзысты. Кӕд не ууӕндут фондыл, саразут уӕхи счет, ӕмӕ сӕ уӕхи счет ӕмбырд кӕнут, ӕмӕ сыл уӕхӕдӕг дзуапп дӕттут. Фӕлӕ куыстытыл дӕр уыд уӕхӕдӕг дзуапп дӕттут. Уый афтӕ. Барис, хъуамӕ цал милуаны ӕрӕмбырд кӕной адӕм, цӕрджытӕ, цӕмӕй дзы куыстытӕ райдайой, уый тыххӕй? Кӕсут, йӕ фонд афтӕ фӕзӕгъы, ис программӕ, кӕм сты се ппӕт хӕдзӕрттӕ дӕр, иста краткосрочный программӕ, кӕцыйы сты мӕнӕ цыбыр рӕстӕгмӕ цалдӕр азмӕ цы хӕдзӕрттӕ хъавынц скӕнынмӕ, Иосиф программӕ алы аз дӕр ногӕй-ногмӕ кӕнынц. Уый тыххӕй кӕцыдӕртӕ саразынц, уыдон айсынц, мӕ сӕ бӕсты бавӕрынц. Мӕ Иосиф краткосрочный программӕмӕ цӕмӕй бацӕуа хӕдзар, уый тыххӕй дзы хъуамӕ уа 80% уӕлӕмӕ сборты. Мой мӕнӕ афтӕ куы нымайӕм, зӕгъ, мӕнӕ ацы 15 милуанӕй цас цӕуы? Афтӕ адӕмӕй милуантӕй куы хъусой, уӕд хуыздӕр арӕхсынц ӕмӕ ӕмбарынц. Хӕдзармӕ нӕ кӕсы Эрем ис миллионы мӕрдӕг дзы ис, миллион мӕрдӕг дзы ис хӕс адӕм уый бӕрц нӕ бафыстой. Ӕз Еремӕй бафидын хъӕуы цас суай? Миллионмӕ иу сӕдӕ ӕвӕццӕгӕн у. Ӕвӕццӕгӕн хӕххон хохаг хъӕуы цӕрӕгӕн уый дӕр стыр ӕхца у, афтӕ банымайгӕйӕ. О, стӕй сӕ цал азмӕ ӕрӕмбырд кӕндзысты, уый дӕр та фарст. Фӕлӕ иугӕр паддзахад ног закъӕттӕ ӕрӕвӕрдта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, уӕхицӕн фидгӕ уымон, сымах фидын куы райдайат, уӕд уын мах дӕр баххуыс кӕндзыстӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн искуыд змӕлын хъӕуы. Ну, иу ахӕм стыр хӕдзар и 72 фатеры, 72. Фӕйнӕ 15 мины куы сӕмбырд кӕной, уый мӕнӕ цы цифрӕ загъта, уый мэр 15 мины мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ нӕу, цӕмӕй мӕнӕ уыцы фарста цӕмӕй алыг кӕнай. Ӕмбарын ӕй, зын уавӕры сты, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй райсом дыл мӕнӕ къӕвда ма уара, мӕнӕ куыд ӕддейы дыл куыд уара, афтӕ нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ис ссарӕн уыцы хца. Цардимӕ ӕмӕ ӕдасдзинадимӕ абаргӕйӕ уыдон уый аккаг сты. Сты мӕ стӕй мӕнӕ уыдон куы сӕмбырд кӕной ӕмӕ сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ гӕххӕтты куы саразой, уӕд сын сӕ фонд банымайдзӕн, куыд цыма сӕ уыдонӕн бафыстой ӕмӕ се хӕс ацӕудзӕн. Мӕ куыстытӕ райдайой, сынкъуысой сӕ бынатӕй. Бузныг, уӕд уал ацы ныхас фӕуадздзыстӕм, бамбӕрстам ӕй, цы сӕ кӕнын хъӕуы, Аслан, ды дӕр уыцы хабӕрттӕ ӕвӕццӕгӕн зоныс, мӕ ӕмбарыс. Хъӕуккӕгтӕ уый ӕмбарынц, Ирӕ цы хабӕрттӕ? Алцыдӕр ӕмбарынц, фӕлӕ Сӕ ныхасы афтӕ иу гыццыл нӕ фӕраздӕр кӕнӕн, зонӕм ӕй, программӕйы дӕр не сфӕлӕг, ома программӕ сфӕлӕг, гыццыл сӕ куыд фӕраздӕр кӕной, кӕд байдаиккой фидын дӕр, зонынц ӕй, ӕнӕфидгӕ сӕ нӕ ныууадздзысты. Ома мын афтӕ зӕгъынц, нӕ абон кӕй ӕрбацыдыстут, нӕ ныхас сӕр дӕр уый у, агурӕм цавӕрдӕр гӕнӕнтӕ нӕ, ӕмӕ иугӕр фидын райдыдтой, уӕд уӕ рады дӕр фӕраздӕр кӕндзысты. Барис, уымӕн сын баххуыс кӕндзыстут, цӕмӕй фӕраздӕр уой уый тыххӕй? Адӕмы сӕмбырд вӕййынц алы хӕдзармӕ дӕр, ну, районы цас хӕдзӕрттӕ ис, мӕ алы рӕтты вӕййӕм, алкӕм дӕр ӕрмӕстдӕр ус ныхас кӕнынц. Мӕнӕ ма нын равдисӕнт, райдайӕнт кӕнын. Фондтазӕнц афтӕ, мах цӕмӕй райдайӕм, уый нын кӕнӕ уа, хъуамӕ куыд райдайӕм. Куыст равдис. Мӕ афтӕ, кӕрӕдзиуыл алцыдӕр йӕхи ивазы. Что ма дзы ахӕм уавӕр ис, ӕмӕ собраниты куы вӕййынц, уӕд мӕнӕ тыхсгӕ чи кӕны, цӕугӕ дӕр собранимӕ ракӕны. Фӕлӕ астӕуы чи цӕры, фӕндзӕймагӕй кӕуыл нӕ тӕдзы, кӕуыл нӕ, уыдон уыдон цӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц, уыдон та уый хъӕугӕ нӕ кӕны. Мӕ кӕрӕдзиуыл дӕр адӕм нӕ тыхсынц. Уыцы уавӕр дӕр тынг зын, тынг зын у ныхас кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр уыны Аслан дӕр графиктӕ скодтой, собранитӕ кӕндзыстӕм, адӕмӕн ӕмбарын кӕндзыстӕм. Кӕд Хорз, уӕд нӕ зӕрды дардзыстӕм. Йӕ дзырдӕн зӕгъӕм, уыцы куыст куы райдайа, уӕд ма йын хорзӕхӕй фехъусын кӕнут, ӕмӕ мах дӕр фенӕм, ӕй радзурӕм, хабӕрттӕ ӕмбарынмӕ хъусын кӕнӕм. Ныр иннӕ ныхасмӕ рахизӕм, Клим. Уӕвгӕ, тӕккӕ тагъд бирӕ нал бафӕстиат уыдзынӕ уым. Ам цӕуын дӕ кӕй хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ нӕ ныхасы размӕ иннӕ темӕтӕм цалынмӕ нӕма рахӕсдзыстӕм, уӕдмӕ хӕрз ӕрӕджы, растдӕр зӕгъгӕ, фарон ӕрзылдыстут, фарон ӕви 2010 азы, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд срасти мӕ уыдыстут сымах Мызуры поликлиникӕйы. Уый ма иу риссаг фарста. Ӕмӕ загътат, адӕмон фронты минӕвӕрттӕ дзы уыдысты ӕмӕ загътат, уавӕрӕй разыйӕ кӕй нӕ баззадыстут, уый тыххӕй. Медицинон кусӕнгӕрзтӕ дӕр уӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты, уӕдӕ къултӕ дӕр ӕвзӕр уавӕр уыдысты. Абон ма уӕ цӕст дарут уыцы медицинон куыстуатмӕ куыд у? Се ппӕт фарстатӕм дӕр нӕ цӕст дарӕм, уый арӕх вӕййӕм хохы дӕр, быдыры дӕр, хъӕуты дӕр, мӕнӕ уӕлдайдӕр мӕнӕ ФАП-тӕ кӕм арӕзтой, фарон 36 ФАП-ы сарӕзтой, ма се ппӕты дӕр уыдыстӕм, нӕхӕдӕг сӕ федтам, куыд сӕ арӕзтой, мӕнӕ куыд кусынц, уымӕ кӕсын райдыдтам. Мызуры дӕр уыд бирӕ фарстаты фӕдыл уыдыстӕм. Уый тыххӕй кӕд куы зӕгъай поликлиникӕйы, уӕд уыцы поликлиникӕ ма больница дӕр у. Раздӕр уыди Нузалы больница ӕмӕ ну, Нузалы больница куы сӕхгӕдтой, уӕд рахастой йӕ Мызурмӕ. Мӕ уӕд нӕ зӕрдӕ уыди, цӕуӕм фенӕм, куыд кусынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕд дзы ремонт ӕрцыди. Ремонт скодтой, бюджеты ӕхца дзы нӕ уыди, уым комы цӕрджытӕй сӕхи зӕрдӕйы сарӕзтой. Мӕнӕ рынчынтӕ кӕм хуыссынц, уым дӕр ремонт ӕрцыди, уӕдӕ поликлиникӕйы дӕр ӕрцыди, фӕлӕ дзы иу отделени уыди, быннаг этажы рентген отделени. Ӕмӕ уым къултӕ дӕр уыди, хуынчъытӕ, ну, общем, уырдӕм нӕ бавнӕлдтой. Ӕрцӕуын куырдтой сӕ, нӕ, ам дӕр ма нын ӕй сдзӕбӕх кӕнут, фӕлӕ сын нал амыдта, ӕвӕццӕгӕн, сӕ дзыпп, сӕ фӕндтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕрхуызоны арӕзт уыдысты ӕмӕ уым нӕ сарӕзтой ӕмӕ мах куы бацыдыстӕм, уӕд мах уый нӕ зыдтам. Ног ремонт, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ цом фенӕм. Ӕмӕ дзы уыцы хуынчъытӕ, пъолтӕ куыддӕртӕ Ӕмбӕдтытӕ мӕнӕ дзы кӕмдӕрӕй ныббетон кодтой, фӕлӕ дзы мидӕгӕй уым дӕр хуынчъытӕ ӕмӕ мах фӕстӕ уырдӕм ӕрбацыди Роспотребнадзор ӕмӕ загъта, мӕнӕ ацы уавӕр ӕвзӕр у, йӕ хуыздӕрмӕ хуыздӕрӕй саразын хъӕуы ӕмӕ дзы уый фӕстӕ скодтой ну, рӕстӕгмӕ куыстытӕ уыцы хуынчъытӕ сыхгӕдтой, пъолтыл дӕр цыдӕртӕ байтыдтой. Фӕлӕ уый фӕстӕ уӕддӕр рахастой ныхас ӕмӕ дзы уым дӕр хъӕуы кӕнын ремонт. Ӕмӕ мӕнӕ Минздрав дӕр, стӕй мӕнӕ хъӕуыхицауад дӕр ёмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ дзы ногӕй та дзы кӕндзысты ремонт, цӕмӕй уыцы фарстатӕ цӕмӕй лыггонд ӕрцӕуой. Мӕнӕ дзы ныр рынчынтӕ дзы хуыссынц, сӕхи дзӕбӕх кӕнынц, уӕдӕ поликлиникӕ дӕр кусы. Ма дзы оборудование дӕр дӕр ног цыдӕртӕ фӕзынди. Ӕрмӕн абон ныхас кодтон семӕ, ӕмӕ, дам, фӕхуыздӕр ис уавӕр. О, гӕнӕн ин фӕхуыздӕр и, фӕлӕ цӕрджыты дӕр афарстам, ӕмӕ дзы бынтон разы не сты, уӕддӕр уавӕртӕ бынтон хорз не сты, зӕгъынц. Цӕттӕ, цӕттӕ кӕнынц мӕнӕ хӕрзӕрӕджы мӕнӕ Аслӕнбегӕн дӕр уыди ахӕм фарста. Базонут, цы дзы хъӕуы аразын, куыд хъӕуы, цӕмӕй нӕхи бацӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй дзы ремонт скӕнӕм. Ма ӕмгъуыд кӕдмӕ хастой, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы кӕд райдайдзысты? Ой дын ӕр нӕ зӕгъдзынӕн уый тыххӕн ӕмӕ ӕр хицауад дӕр фӕивта ӕмӕ ӕр цалынмӕ сӕ пълӕнттӕ саразой ӕмӕ Ӕнӕуый та хъуамӕ уыдаид ацы аз. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн иу гыццыл, ну, может, ацы аз дӕр уыдзӕн. Афтӕ бӕлвырд нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ кӕй цӕттӕ кодта ремонтмӕ, уый ӕнӕмӕнг у. Клим, дӕуӕн уал бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыд ӕмӕ бӕстон дзуаппытӕ кӕй радтай, уый тыххӕй. Мах дӕ уӕгъд кӕнӕм нӕ тымбыл ныхасӕй. Нӕ студийы телевизормӕ кӕсджытӕн та зӕгъӕм, фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Абон ныхас кӕнӕм Мызурыл. Кӕд сымахмӕ нӕ телевизормӕ кӕсгӕ цавӕрдӕр фарст сывзӕрди, уӕд уӕ бон ӕрбадзурын у не студимӕ, телефонтӕ уынут уӕ экраныл, ӕмӕ не студийы цы уазджытӕ, уыдон сын дзуаппытӕ ратдзысты. Цы уӕ тыхсын кӕны, кӕд Мызуры цӕрджытӕ сты, стут, уӕд уӕ хорзӕхӕй, уӕ зӕрдӕ Мызурыл риссы, уӕд уӕ хорзӕхӕй ӕрбадзурут, уӕ фарст раттут. Дарддӕр мах кӕнӕм уӕдӕ нӕ ныхас. Тӕккӕ райдайдзыстӕм видеоӕрмӕгӕй хӕрзцыбыр у. Рагацау ын зӕгъдзынӕн, спайда кодтам нӕ раздӕры ӕрмӕджытӕй, фӕлӕ ирдӕй дзурӕг у мӕ дзуапп дӕтты Мызуры Мызурмӕ ма цы хъӕутӕ цӕрынц, цы хъӕутӕ хауынц, еудомы дӕр цы фарстӕй, еудомы тыххӕй та вообще. Тухӕн емӕн сӕдон дӕр. Ма сын цы хос и? Зон, мӕнӕ сын хотя бы фӕндӕгтӕ скӕниккой, транспорт цӕуит нормально. Ныртӕккӕ у 12 сахаты, боны 12. Ссӕудзынӕ ма абон ардӕм уӕлӕмӕ? Абон ссӕудзынӕн ӕрмӕст изӕрӕй. Ӕртӕккӕ ацӕудзӕн 12:40 Кларкӕй. Мӕ изӕрӕй горӕтӕй рацӕудзынӕн 16 двадцатыл. Уӕд кӕд уа пассажир, уӕддӕр сӕ цӕуын хъӕудзӕн, кӕнӕ уӕддӕр цӕуын хъӕуы, уӕлдай нӕу. Мӕнӕ нӕ фӕндӕгтӕ тынг тухӕн не марынц. Нӕ машинӕтӕ дӕр сты, зӕрӕдтӕ сты. Ӕмӕ уымӕй тынг ед кӕнӕм. Дыууӕ бон бакус къуыритӕ ремонт фӕкӕнӕм. Уый цавӕр куыст у? Вообще дӕр мӕ уӕхӕдӕг федтат, кӕд ссыдыстут, уӕд Амоламӕ. Цавӕр фӕндӕгтӕ сты, уый. Амоламӕ та бынтон диссаг у. Къӕвдатӕ сӕ бахордтой ӕмӕ дзы невозможно, короче, вот бамбарын кӕнон. Цӕуӕн дзы нӕй, короче говоря. Кӕд лӕг тракторыл цӕуа, ӕндӕр ахӕм машинӕтыл. Нӕ самый главный ус хабар у мӕнӕ фӕндаджы хабар. Ӕндӕр лӕг зивӕг нӕ кӕны. Ты та цал фарстай, дыууӕ фарстайы дзы ис лыггӕнинаг фарста. Уый иу хауы Алагиры районы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уӕвгӕ канд нӕ, фӕлӕ республикӕйы хицауадмӕ дӕр. Иннӕ та транспорт кӕй базӕронд и, нӕ транспорт та нызӕронд и, зӕгъгӕ. Ацы шофыр цӕуы Дзӕуджыхъӕуӕй Уӕллаг Зджыдмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ дзы мах интервью кӕм истам, уый уыди куырӕйтты. Ӕмӕ, зӕгъы, уӕхӕдӕг ӕй фехъуыстат, уӕвгӕ фӕндӕгтӕ сты тынг ӕвзӕр, уыимӕ ма сӕрд нӕма райдыдта ӕмӕ къӕвдатӕ афтӕ тыхджын нӕма цӕуынц. Фӕлӕ рӕстӕг йӕ тынджы куы бацӕуа, уӕд дзы цы уавӕртӕ уыдзӕн, уый нӕхӕдӕг дӕр зонӕм. Сымахмӕ куы дзырдтам, Аслан, фӕцӕуӕм, зӕгъгӕ, не сфӕлдыстадон къордон фӕцӕуы, уӕд ма ссӕуинаг уыдыстӕм Дӕйы хъӕумӕ дӕр. Ӕмӕ нын афтӕ загътат, кӕд къӕвда уара, уӕд уӕ бон не суыдзӕн уырдӕм ссӕуын, уый та уымы цӕрджыты цард дӕр нӕ равдисын фӕндыди. Фӕлӕ къӕвда уарыди, хъыгагӕн, ӕмӕ нӕ бон цӕгӕйдӕр ссӕуын нӕ баци. Ир ацы фарста йӕ куыд ӕмӕ кӕд лыггонд ӕрцӕудзӕни, цы дзуапп уын дӕттынц ӕмбарынӕй Мызуры администраци аразгӕ нӕу, уый гӕнӕнимӕ нын баристр баххуыс кӕндзӕн администрацийы кусӕг дӕ, кӕд ӕмӕ уыцы фарстӕн дзуапп нӕ дӕттыс, уӕддӕр. Кӕд райдайдзысты, мӕ се ргом кӕд аздахдзысты хӕххон хъӕутӕм, уымӕн ӕмӕ ма йӕ Уӕлладжыры чи у, Уӕлладжыргом, уый уыдзӕни ӕмӕ у туристон зонӕ кӕй хонынц, ахӕм, ноджы ма туризм дӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ фидардӕр кӕндзӕн ӕмӕ рӕздзӕн. Цы уавӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, туристтӕ цы фендзысты ӕмӕ ӕнцонӕй цӕудзысты уырдӕм дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм уавӕртимӕ? Ныртӕккӕ туристтӕ дӕр цӕуынц, ныртӕккӕ цахӕм фӕндӕгтӕ дӕр нӕ уромынц, уӕддӕр цӕуынц. Фӕлӕ уӕддӕр цалцӕг фӕкӕнынц, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ацӕудзы уӕззау техникӕ, мӕ йӕ балӕгъз кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр уыйас фарсы дӕр нӕй, цӕмӕй уый сосӕ фӕндаг цӕмӕй скӕнай, уый дӕр тынг зын у, тынг бирӕ ӕхцатӕ хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ куыддӕрӕй мӕнӕ къӕвдатӕ гыццылаид кӕнынц, ӕвзӕр кӕнынц, уӕддӕр ыл ацы уӕззау техникӕ асыгъдӕгӕй кӕнынц, ӕмрастӕй кӕнынц, цас фаг уа, фӕлӕ та фӕстӕ фӕстӕмӕ та куы вӕййы зилинаг, уӕд та лазилынц, кӕм ыл хох дур кӕлы, кӕм цы, архайынц ыл, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йыл зылд цӕуы. Фӕлӕ бӕргӕ хуыздӕр фӕндаг дзы куы уаид, уӕд бӕргӕ хуыздӕр уаид. О, фӕлӕ Асфальт скӕнын дӕр хӕхбӕсты зын зын вӕййы, уый тыххӕй мӕ кӕмыл дур хауы, мӕ та фехӕлы, кӕмыл дон ракӕлы, мӕ ахӕры. Мӕ ӕртӕккӕ Уӕддӕр зилӕн райдыдтой, ӕртӕккӕ уже уӕддӕр йӕ уавӕртӕ хуыздӕр сты, Аслан дӕр зӕгъдзӕнис. Ӕмӕ йӕм зилын райдыдтой, мӕнӕ куыд загътай, туристикон зонӕ дзы аразынц уӕллаг зыдӕй. Мӕнӕ дзы плӕнтты ис дыууын цыппӕрӕймаг азы дзы газ суадзын дӕр еууылты. Зылдӕм цӕудзӕнис, мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕндзӕнис. Уый тыххӕй мӕ зонынц, туристтӕ цас фылдӕр цӕуы, уыйас пайдадӕр уыдзӕнис, кусӕн бынӕтты дӕр дзы уыдзӕни адӕмӕн. Ӕмӕ зилдзысты, мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр кӕндзӕнис. Фӕндаг дӕр иу бонмӕ нӕ скӕнӕн афтӕ, цӕмӕй алцыдӕр срӕсугъд кӕнай. Уый афтӕ у, ноджы ма дзы уыйбӕрц фарстытӕ сывзӕрди, сымбырди уал азмӕ. Барис афтӕ загъта, газ бауадздзысты дыууын цыппӕрӕм азмӕ, зӕгъгӕ. Уый дӕр ма уыди нӕ риссаг фарстӕй иу, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, Уӕллаг Мызур, Уӕлейы цы хъӕутӕй, уыдонмӕ газ нӕ цӕуы. Ӕмӕ газ бауадздзысты ӕппӕт уыцы хъӕутӕм дӕр, Ермана Мызурмӕ чи хауы, йӕ уыцы хъӕутӕм. Ӕрхон, Дӕйыхъӕу, Уӕллаг Мызур, уымӕ дзы бирӕ. Ну, тӕккӕ уал цӕуы мӕнӕ ныхас мӕнӕ цыбыр рӕстӕгмӕ уыдзӕнис Садон, Галон, Крӕйтты, Уӕллаг Зыд. Мӕ уым комӕй Ирӕфком хорзӕн бахиздзӕнис. Мӕ уый уыдзӕнис мӕнӕ плӕнттӕ вӕрд уже, ну, цӕттӕ кӕндзӕнис. Дыууын цыппӕрӕм азмӕ. Иннӕтыл та уӕд фӕстӕ ӕрзилдзысты? Иннӕтыл та уже о, кӕндзысты уыцы куыстытӕ дӕр. Иннӕ азмӕ, дыууын дыккӕгӕм азмӕ плӕнтты ис Унал, Уӕллаг Унал, Зынцъар, уым газы хӕтӕлтӕ суадзын. Абайты хъӕу дӕр ма Цъӕйы. Ӕхсызгон хабӕрттӕ сты уыдон. Дарддӕр рахизӕм ныр та бырӕтты фарстмӕ. Бакӕсдзыстӕм хӕрзчысыл ӕрмӕгмӕ, уый дӕр та ист у нӕ раздӕры программӕтӕй. Дзуры нын Куырӕйтты цӕрӕг Тамуафси. Дӕлӕ скъолайы размӕ уыди фыццаг мусорный контейнер, уӕд ма дзы царди. ГЭС-ы кусджытӕ уым цардысты, скъолайы. Киргизӕгты йеддӕмӕ. Фӕлӕ ныр скъолайы фӕстӕмӕ баластой ме уым сывӕрдтой, нӕ адӕм фосы ӕрӕмбырдмӕ ныппырх кӕнынц. Мӕ сӕ уырдӕм баласын, Мызуры дӕр афтӕ. Галон дӕлӕ сывӕрдтой уым, ӕмӕ уым дӕр ӕй фос бӕтдзӕн пырх кӕнынц махӕн ӕз. Машинӕ кӕмӕн ӕй, уый та? Машинӕ кӕмӕн ӕй, та бӕтдзӕн доны дӕр ныппары. Чи хорз у? Нау хорз, мӕ цы хабар и зоныс, йе рбыдырӕй ӕрбацӕуынц, нӕ, улӕфынмӕ. Ӕмӕ арӕхст, мӕхӕдӕг дӕр сарӕх и. Мӕ бауром, мӕнӕ Мызуры ӕрбацӕуыс мортӕ 500 метров дӕр нӕу, свалка кӕм и уырдӕм. Мӕ базил мӕ сом, нет, мӕ рацӕуынц мӕ сӕ дӕлӕ фӕндаджы былӕй ныккӕнынц, мӕ не Ай размӕ дӕлӕ уым Захарай, дӕлӕ уым мӕ Захарай, хъӕдуртӕ кӕм и, еум. Мӕ еумӕ кӕсынмӕ баурӕдта машинӕмӕ, рагӕпп кодта багажникӕй голджытӕ мӕ сӕ хидӕй ныппар. Мӕ афтӕ худинаг дын нӕу. Ӕз ам цӕрын, ам. Ирфеттат ам, ӕвӕццӕгӕн, фарст тынгдӕр хауы быродтӕ куыд ласынц, уымӕ нӕ, фӕлӕ адӕймагӕн йӕ миддунемӕ ӕмӕ куыд хъуыды кӕны ӕмӕ йӕ алфамбылаймӕ йӕм цавӕр цӕстӕнгас и, уый. Аслан, нӕ уый бырӕтты ласыны хъуыддаг куыд ӕвӕрд у Мызурмӕ, цы хъӕутӕ хауынц? Фӕстаг мӕй дыууӕ мӕйы махмӕ бырӕттӕ хорз ласынц. Ног регоператор нӕм и, ӕмӕ мах стӕм довольны, хорз нын ласынц. Мӕнӕ цы бункъеды контейнер кой кӕны, уый дӕр галон скъолайы раджы систам ӕмӕ галоны фылдӕр адӕм кӕм цӕры, уымӕй сӕвӕрдтам. Ома, такая уыцы галон скъолайы ничи вӕййы афтид, уымӕ не нуждалась, мы и сӕвӕрдтам именно адӕмы раз. Мызурӕ дӕр махмӕ хъасынӕй тӕккӕ. Фӕстаг дыууӕмӕ хорз ласынц. Тӕккӕ уал байхъусӕм нӕ телевизормӕ хъусӕджы фарстмӕ фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм. Алло, уе зӕртӕ хорз. Дӕ изӕр хорз. Кӕд гӕнӕн и, уӕд нын дӕхи бацамон. Мӕ ном у Таурзӕт, Даурзӕт мӕ ном хины, Нузалӕй уӕм дзурын. Ага, Тамуся. Мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, может, сымах темӕйыл нӕу, фӕлӕ уӕддӕр Дудиаты Барисы федтон эфиры мӕ мӕм ёмӕ ис ахӕм фарста. Айразмӕ нӕм ӕрбацыди Дагитӕй нӕ мыггаг, ӕрбацыди нӕм ӕмӕ мӕ лӕппу ныффыста, ныдздзырдта, значит, аппарат президента ӕмӕ уӕдмӕ Путины аппаратмӕ президента ӕмӕ уырдӕм ныффыста, куыд нӕм нӕй уже дӕсӕмӕ ссӕдз азы отоплени. Мӕнӕм ӕрбацыди Дудиаты Барис, фӕфарста нӕ, фӕныхӕстӕ кодтам, фӕдзырдтон ын, цал азы, куыд цы, мӕнӕ фондз метры нӕ, нӕ корпусӕй йом цӕуы газопровод, мӕн Ну, Мызуры газ отоплени бауагътой, скодтой, доцы скодтой, махсӕрты бахызтысты мӕ скодтой Бурон ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ну, залы больницӕтетты. Махӕн цӕуыннӕ скодтой, ой, абон дӕр махӕн уыцы дзуапп ничи радта. Ӕмӕ нӕм ӕрбацыди Барисмӕ йын фӕдзырдтам, мӕ нын абон дӕр дзуапп нӕ радта. Тамуся, Мӕ дӕ хорзӕхӕй, кӕд дӕ бон у, Е уӕд ма нын уыцы дзуапп ратт. Бузныг, бузныг. Фырт та мӕнӕ дыууӕ бонеттӕмӕ нӕ кусы мӕ ницы зоны уыцы хабӕрттӕм, уымӕй уый фӕрсгӕ нӕ кӕнын. Бамбӕрстам, дӕу фарст бамбӕрстам, Барис, дӕ хорзӕхӕй, Нузалы цӕрджытӕ. Хъарм сын нӕй. Уыцы фарста рагӕй цӕуы. Уый мӕнӕ куыддӕр газ уадзын райдыдтой Мызурыздӕм, мӕнӕ уый кӕд уыдис уже 20 азӕй цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, может, гыццыл къаддӕр. Йӕ уӕд Газпромӕн сӕхи программӕ уыдис, ну цас ис зоны, ӕз дӕр нымад стон уыцы рӕстӕджыты. Ӕмӕ йӕ цы куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ газ куы уагътой, уӕд дзы цыдӕр хӕдзӕртты мидӕг сӕхӕдӕг скодтой отопленитӕ, котел, это сын, ну, сывӕрдтой сын это котелтӕ, колонкӕтӕ. Ӕмӕ дарддӕр уымӕй дарддӕр нал ацыдис. Ер дарддӕр цӕуын нал ацыдис, уый мӕ бон тӕккӕ зӕгъын нӕу. Алыхуызон ныхӕстӕ кӕнынц, адӕм иу хуызӕн дзурынц, ӕндӕр адӕм чи куыста, уыдон ӕндӕрхуызон дзурынц, тӕккӕ уже йӕ кӕрон нал ссардзӕн, ныртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕндӕрхуызонӕй кӕнын хъӕуы. Мӕ ӕртӕккӕйы уавӕртӕ районӕн уыйас не сты, цӕмӕй цы ӕртӕккӕ отопление скӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр сын мӕнӕ ӕртӕккӕ цӕудзӕнис рӕстӕг фӕззӕгмӕ подготовка к зиме, Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы исты уже хицауадимӕ дӕр ныхас кӕндзыстӕм, кӕд ма уӕддӕр уже ныхас цыдис ууыл дӕр, фӕлӕ нырма иу ныхасмӕ не рцыдыстӕм. Ныртӕккӕ Фыййагдоны дӕр, Мызуры дӕр, Алагиры дӕр тӕккӕ тынг зын уавӕры сты иууыл дӕр. Мӕ уым дӕр базилын хъӕуы, кӕм котельнитӕм базилын хъӕуы, кӕм трубайы хӕцӕлтӕ зӕххы бын кӕцытӕ цӕуынц. Фӕлӕ уырдӕм дӕр нӕ, ӕвӕццӕгӕн, хицауадимӕ ныхас цӕудзӕнис, ӕмӕ уым дӕр исты хъуыды кӕнын хъӕудзӕнис. О, ӕнӕмӕнгӕй, уымӕн ма йӕ мӕхӕдӕг мӕхиуыл абарстон. Нузалы хӕххон хъӕу уым цы уазал вӕййы, ӕмӕ зымӕгон ӕнӕхъармӕй мӕ цӕмӕйты фӕхъарм кӕнынц, уый дӕр зонӕм, ӕвӕццӕгӕн, газы пецтӕй, мӕнӕ электрон прибортӕй, ӕмӕ уыдон та рухс дӕр хӕрынц. Стод ма дзы цы фарста уыдис, уыцы хӕдзӕрттӕ нӕ уыдысты конд газӕн, цӕмӕй дзы газ уа. Уыдон центральный дзы уыди отоплениемӕ уырдыгӕй цыдысты. Что дзы электрические уыди, пецы дӕр электрические уыдысты. Ӕмӕ ӕртӕккӕ газ, газӕй дӕр исын хъӕудзӕни разрешение, цӕмӕй уым газ бауадзай. Ӕнцон фарста нӕу, фӕлӕ уӕддӕр искуыдтӕй кӕнын хъӕудзӕнис. Рӕстӕг ын хъӕуы, фӕлӕ йыл кусдзысты. Рӕстӕг ын кӕнын хъӕуы. Хорз, дарддӕр рахизӕм нӕ иннӕ фарстмӕ. Уый та фылдӕр баст уыдзӕни цыртдзӕвӕнтимӕ, Мызуры цыртдзӕвӕнтимӕ. Адӕмӕн дзы сӕ зӕрдӕ рисы сӕ хъӕуы ӕддаг бакастыл дӕр. Муал ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм мах Мызуры администрацийы специалистмӕ, цы нын радзырдта, сӕ зӕрдӕ цы и, хъӕуӕн йӕ зӕрдӕ цӕуыл рисы, ӕмӕ та вообще кӕсӕм. Ацы парк нын арӕзт ӕрцыди ӕрзӕткъахӕнтӕ куы куыстой, уӕд шахтӕтӕ куы куыстой ӕмӕ шахтертӕн арӕзт ӕрцыди. Мызур нырма бирӕ адӕм цӕры ӕмӕ постоянно субботниктӕ дӕр нӕм куы вӕййы, уӕддӕр нӕм рацӕуынц, фӕкӕсынц нӕм ӕмӕ бацалцӕг кӕнынц. Уый тыххӕй ма тынг ӕнцон сын вӕййы ацы парк фӕуынц сыгъдӕгӕй, улӕфгӕ дӕр фӕкӕнынц, сӕ фӕллад дӕр суадзынц, сӕрдыгон ӕрбадын дӕр сӕ фӕфӕнды. Фӕлӕ кӕлӕддзаг нын ныртӕккӕ. Махӕй балӕвӕрдтам программӕмӕ формирование комфортной городской среды. Мӕн нын кӕд уыцы программӕйы адӕм кӕндзысты хъӕлӕс, кӕцытӕ саразой ахӕм бынӕтты улӕфӕнтӕ, уыдон. Мӕн ныл кӕд схъӕлӕс кӕной, уӕд нын арӕзт ӕрцӕудзӕни. Кӕсут-ма, Ермына уынӕм ныртӕккӕ нывтӕ, уыдон та сты иннӕ цыртдзӕвӕны кой кӕндзыстӕм. Мызуры базилинаг у мӕнӕ йӕ ацы цыртдзӕвӕн дӕр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕн у ӕмӕ уый тыххӕй дӕр радзырдта администрацийы специалист Табуафситы Катайӕн. Байхъусдзыстӕм ног. Ӕрцыди ӕвӕрд хӕсты быдыры хъайтартӕн мӕ бирӕ рӕстӕг зылд не рцыди, куыд хъӕуы, афтӕ. Базилӕнтӕ уый йӕ фыстӕ дӕр схӕлдысты йын, мӕ нӕхи хъаруйы нӕхӕдӕг базилӕм, бафснайӕм, ӕмӕ адӕм дӕр нӕм фӕкӕсынц, сӕ зӕрдӕ дӕр тынг фӕриссы, кӕм бакӕсынц, ахӕм кӕлдзӕхы зын у, уый. Мӕ Нӕ ныфс дарӕм нӕ хицауадыл, кӕд ын ӕй базиликкой, уый тыххӕй йын дзы хъӕуы ацы куысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Нӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй бацалцӕг кӕнын нӕ рауайдзӕни ацы памятник. Федтам йӕ ацы ныхӕстӕ гайтыдӕр ма мызурӕгтӕн сӕ зӕрдӕ рисы, сӕ хъӕуы ӕддаг бакаст цы хуызӕн у, уый, уыимӕ ма хъуыды кӕнын, цыма Мызурӕн йӕ истори цӕимӕ баст у, гъе уыимӕ дӕр. Аслан, адӕм хъӕлӕс кӕнынц, мӕнӕрдӕбон уӕ специалист цӕй кой кодта уыцы конкурсы? Кӕнынц, фӕлӕ махӕн гыццыл хъӕуы уыйас голос дӕр ӕмбырд кӕндзыстӕм, уый дӕр. Ӕмӕ ӕппӕт Алагиры районыл фехъусын кӕнут, ныффӕдис кӕнут, стӕй уӕм гӕнӕнимӕ иннӕ районты дӕр се ххуысы хай бахӕсдзысты. Алагирӕн йӕхицӕн бирӕ парктӕ кӕнинӕгтӕ ӕмӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сӕхиуыл хъӕлӕс кӕндзысты. Фӕлӕ мах та, мӕнӕ дӕр писмотӕ фыстон, цӕмӕй нын баххуыс кӕной. Ацы парк уыди программӕйы, нӕ дӕр мӕн ацы голосованийы тыххӕй нӕ, фӕлӕ уый размӕ дӕр уыди. Мӕ гыццыл, мӕнмӕ гӕсгӕ, иу азмӕ фӕфарс кодтой, ну вот Хуыцауы фӕрӕзты тыххӕй. Фӕлӕ зӕгъын скӕндзысты. Нӕ уый ныртӕккӕ фӕстаг рӕстӕг ӕргом здахын райдыдтой, райдыдтой хъӕуты парктӕ, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ самайын дӕр, ногӕй саразыныл, сцалцӕг кӕнынмӕ уый ӕхсызгон у. Барис, мыййаг Мызуры уыцы цыртдзӕвӕнтӕм базилыны тыххӕй уӕм исты пълантӕ ӕмӕ фӕндтӕ и? Цыртдзӕвӕнтӕм мӕнӕ Фыдыбӕсты хӕсты чи фӕмарди, чи не ссыдис, уыдоныл цы цыртдзӕвӕнтӕ сӕвӕрдтой, уыдоныл тӕккӕ зилынц, цалцӕг сӕ кӕнынц, ахорынц сӕ, зилынц сӕм, мӕнӕ бӕрӕгбонмӕ уыдонмӕ базилдзысты. Иннӕмӕ нырма мӕнӕ шахтертӕ кӕм лӕудысты, куыд хуыйны уыцы цыртдзӕвӕн? Парк. Уый ай парк хиды, зӕронд парк шахтерты парк именно. Уый дӕр фефснайӕм махмӕ аст субботник скодтам, именно уыцы парк бафснайӕм, тынг ӕвзӕр уавӕрты уыди. Фӕлӕ ныр фӕхуыздӕр и, фӕлӕ уӕддӕр мах хъӕуы ног, адӕм курынц ног современный парк, освещениемӕ. бандӕттимӕ. Нӕ фонтан куыд куса. Фонтан дӕр дзы уыди, нӕ? Кусгӕ фонтан уыди, ну, тӕккӕ ӕвзӕр уавӕрты, фӕлӕ. Ер ацы фарста Иомӕй фылдӕр курдиат сын ницы адӕмӕн. Адӕмӕн, федтат, иомӕй, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй хуыздӕр дӕр ницы, гайты дӕр ма адӕмы фӕнды, цӕмӕй сӕ хъӕу ногӕй сцардхуыз уа. Ӕмӕ йӕм гӕнӕнимӕ канд туристтӕ нӕ, фӕлӕ ма чи ацыди, Мызурӕй уыдон дӕр фӕстӕмӕ рыздӕхой, нӕ? Иу хорз хабар ма ӕрцыди, ноджы нӕ программӕйы райдайӕнӕй дзырдтам йӕ уый тыххӕй, Мызуры хуыйӕн фабрикӕ кӕй байгом йӕ уый тыххӕй. Уымӕн дӕр нӕм ис сӕрмагонд ӕрмӕг, бакӕсӕм ӕм табуафси. Мызуры хуыйӕн фабрикӕ кӕй байгом уыдзӕн, уыцы цаумӕ йӕ цӕрджытӕ фаронӕй нырмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Цыбыр рӕстӕгмӕ зӕронд хъармгӕнӕн сцалцӕг кодтой ӕмӕ дзы фабрикӕйӕн бӕстыхай бацӕттӕ кодтой. Ног бынаты ныридӕгӕн куыст фыцы, хуыйынц дзы уӕлӕдарӕс. Сылгоймӕгтӕ ӕхсызгонӕй балӕууыдысты фӕллой кӕнынмӕ. Кусын бынӕттӕм ныр кӕдӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Хъӕуы ацы фарст ӕппӕтӕй риссагдӕр у. Цӕрджытӕ куыстагур дыууӕрдӕм кӕнынц горӕт ӕмӕ Мызуры хсӕн. Фабрикӕйы та ис фӕндзай куысты бынаты. Козаты Заирӕ ӕстайӕм азты куыста Беслӕны хуыйӕн фабрикӕйы ӕмӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ арӕхстдзинад нӕ фесӕфта. Ныр хуыйӕм палтойӕн йӕ мидӕггӕгтӕ, йӕ мидӕггаг вставкӕ. Стӕй уӕд сӕ горӕтмӕ ласдзысты ӕмӕ сӕ уым дарддӕр хуыйдзысты. 88 азы зонка Беслӕны швейный фабрикӕйы куыстон. Сӕ никуал бакуыстон, нӕ, уый тыххӕй ма мын ам ам куы рцардыстӕм, уӕд дзы ахӕм ед нӕ уыди. Фабрикӕтеттӕ дзы ницы уыди. Мӕнӕ фӕстӕмӕ ӕнцон раздӕхын ацы куыстмӕ? Мӕнӕн тынг ӕнцон. Кусджытӕн рӕстӕг радтой сӕхи равдисынмӕ. Гӕнӕн ис, ӕмӕ сӕ кӕйдӕрты нӕ райсдзысты, фӕлӕ сӕ алчидӕр зӕрдиагӕй архайы. Хуыйӕн машинӕтӕ ӕнӕрлӕугӕйӕ къӕрцц-къӕрцц кӕнынц. Уый бӕрӕг кӕны специалист. Уыимӕ ӕвзарынц сӕ рӕдыдтытӕ дӕр. Нӕ цард гыццыл фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй ӕрбацыдыстӕм канд нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн хъӕуы адӕм дӕр, цӕмӕй сӕ бинонты дарын сӕ бон уа. Ӕз мӕхӕдӕг хуыйӕгыл никуы ахуыр кодтон, фӕлӕ хуыйын къуыри. Уый тыххӕй мын ис диссаджы технолог Диана, мӕнӕ уый ахуыр кӕны, Роксана, тынг хорз чызг, фӕлмӕн чызг. Кӕддӕриддӕр ӕй цӕмӕнфӕнды дӕр куы бафӕрсай, уӕд Тынг разӕнгардӕй дын баххуыс кӕндзӕни, дӕ разы ӕрбалӕудзӕни. Кусджыты хсӕн ис ӕрыгон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ дӕр. Ис сын, сӕ фӕлтӕрдзинад фӕфылдӕр кӕныныл кӕимӕ кусой, ахӕм хистӕртӕ. Ӕз ӕрыгон чызг дӕн мӕ куыстытӕ бирӕ нӕй тӕккӕ, тем более та Мызуры. Мӕ куыддӕр фехъуыстон ацы куысты тыххӕй, уӕд цатыр бацыдтӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцис хин, мӕ о, мӕ дарддӕр кусдзынӕн. Цы бакусӕм, уымӕ гӕсгӕ. Алцыдӕр издельный работӕ, уымӕ куыд бакусай, уымӕ гӕсгӕ дын бафиддзысты. Фабрикӕйы куыст хорзырдӕм фӕзындзӕн районы экономикӕйыл. Цалынмӕ куыстуат нӕ фӕхъомысджындӕр уа, уӕдмӕ йӕм хицауад йӕ цӕст дардзӕн. Куыд план кӕнынц, афтӕмӕй йӕ архайд парахатдӕр кӕндзӕн. Фидӕны та ма райсдзысты фылдӕр кусджыты. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Маирбег, Георгий Каштанов. Сӕрмагонд программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Уый дӕр хорз хабар. Рӕстӕг нын бирӕ нал и цалдӕр минутмӕ, ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, Аслан, зӕгъ-ма, мӕнӕ Мызурмӕ куы бацӕуай, уӕд ӕппӕт хорз асфальт дӕр дзы скодтой мидӕгӕй, уынгты хсӕн тротуар, уӕдӕ скъола, культурӕйы хӕдзар сцалцӕг кодтой ацы фӕстаг азты, тынг бирӕ куыст дзы бакодтой. Фӕлӕ ма уӕддӕр зӕрдӕ хсайы, мӕнӕ Мызурӕй, Уӕллаг Мызурмӕ куы сцӕйцӕуай, уӕд зӕронд саратӕ дзы бирӕ и. Ӕмӕ уыдон халынц ӕмткӕй Мызурӕн йӕ ӕддаг бакаст. Куыд цӕудзӕн куыст уыдоныл, пъланты ис уыдон ссыгъдӕг кӕнын ӕви куыд? Ныртӕккӕ дзы уыцы сараты кой нӕм нӕма уыди, ӕмӕ дзы бирӕ ӕндӕр хъуыдытӕ дзы ис. Мӕнӕ ацы корпустӕ, доны уавӕртӕ, саратӕн та. Уыдон уыдысты адӕмы саратӕ, чи дзы фос дары, сӕ къӕбӕр иумӕ Ого, Ирыдонӕн куыд хаугӕ у, тӕккӕ нымайын зоны уыцы фарстӕ. Нымай, ууыл нӕма хъуыды кодтат. Хорз, уый дӕр та фӕстӕдӕр ратдзыстӕм уыцы фарст иу цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ. Уӕд ма иу ахӕм фарст цӕрджытӕн нӕ радтой. Гӕнӕн ис ӕмӕ, зӕгъынц, Мызуры саразой дукани, стыр дукани. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы стыр супермаркеттӕ дӕр ӕй схонӕм, фӕлӕ хызы сетевой дуканитӕ кӕй хонынц, ахӕм. Уымӕн ӕмӕ зӕгъынц, тынг арӕх цы фӕлхасадон продукттӕ вӕййынц, сӕ ӕмгъуыдӕй чи ахицӕн сты, ахӕмтӕ. Ну, бацархайдзыстӕм, ныффысдзыстӕм ӕнӕ исты дынджыр дуканитӕм, пятерочка кӕнӕ магнит, фӕлӕ уыдон дӕр бирӕ цӕрджытӕ кӕм и, ахӕм бынӕттӕ агурынц. Мха, бацархайдзыстӕм. Ам дӕр та ногӕй ӕвӕццӕгӕн зӕгъын хъӕуы, туризм йӕ куыст куы кӕна ӕмӕ куыст бирӕ уой, адӕм уыдон ӕнӕаразгӕ дӕр не рцӕудзӕни. Ӕмӕ гӕнӕнимӕ хъуыды кӕндзысты ма Мызурдӕм цӕуын ви нӕ дукани ис. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕр ахъуыды кӕнынц адӕм. Бузныг, абон не студийы кӕй уыдыстут, уый тыххӕй цавӕрдӕр фарстыл, фарстытыл нӕ бон ӕрдзурын нӕ баци, фӕлӕ ма раздӕхдзыстӕм иу цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ, сымахмӕ цавӕрдӕр ног хъусынгӕнинӕгтӕ куы фӕзына, уӕд. Стыр бузныг иу хатт ма. Ӕрӕджы фехъуыстон, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, иу ахӕм ӕрыгон адӕймаджы ныхӕстӕ. Фӕнды мӕ, зӕгъы, цӕмӕй мӕ хъуыддӕгтӕй алфамбылай адӕмыл хорзӕрдӕм ахадон. Йӕ афтӕ нӕ алчидӕр горӕтагӕй, хъӕуккагӕй, ӕрыгонӕй, ас адӕймагӕй йӕ бынаты кусгӕйӕ ӕмӕ цӕргӕйӕ куыд ын ӕмбӕлы, афтӕ куы архаид, уӕд Ирыстон 10-15 азмӕ базонӕн нал уаид. Бӕрнондзинад ӕмӕ дисциплинӕ уыдон сты цыфӕнды ӕхсӕнады размӕ чи кӕны, ахӕм бындурон хъуыддӕгтӕ. Ног фембӕлдмӕ ӕмӕ бузныг.